Sini takut dijelang foto takut treatment bagai pasti kalau ini mau kalau operation kita jangan bagai ini baginya melakukan operation Bon bagai bahwa je treatment kajangan kaham no kajan tak najabi amon sungguh itu norok terus itu Ibu PS apa? Ibu bozo tadi sasuba su bukan rutung tapi no su kia zorawa kisah norok kisah sih mau lu korok mana mau entah ini lu korok kisah sih mau singkat terlalu PBS ni ane mau ke ini kata konos kan kalau WC sudah di dalam takut dijelangni bagai जों TTDC बाय abo je haba nogrogo tei joto nogrogo no जों office rogo bebakno जों bini bagai treatment khlainani bagai जों sarjongni thani lukorongni thani jotoni thani जों suwasu khlai tongmani suwasu nai tongmani gojoं tini khumulung andarono जों tini takuk dijelangni bagai suwasu nailai tonglaimani omsuk satung keprap kolom tyoroi satung no satung hiya khlaiयै जों tabuk media khoroksa जों samung khaitong jao khaitongmani bisingtui phono जों satung watungnya watui hniyaoi omsuk satung keprabo जों takuk dijelangni bagai mustui yoroi जों oba ke bini subasono जों khanglai tong jao gelukorok norok o bidin bisingtui norok nukha hangkoba norok bo kisisa norok khairok jagona hima tongo sin takuk dijelangni bagai norok bo kisa subauno nei ang khakao जों tini norokno update phunungnai sini khumlung je andarni no norok tini no update dunai joto nai tongnai takuk tei bukuk chong norok bo chubanani khaidi sini takuk dijelangni bagai joton hambai